le lagi mumu. Or red color symbolized the blood of Jesus Christ. And the white color symbolized the presence of God. O le mana o na toto, ma le mamalo o le atua, le sausauina ai tatou uma, ma kapaina ai tatou uma, ma taitaina mai tatou whonanga. O mai ai nei a fiafu. Whau le atua, I lo sila, whapena fo I a te au, I a le li.